Mgiqwa le ntwana ikuthakathile ndiyakunceda. Hayi iza mbunguma yomntana futhi uyihloko kugqwirha. Kaloku mama jonga ilokishi le ithetha ngawo ba ufihla umntana omncinci apha endlini bendikunceda ngogxotha le ntwana. Akayindawo liya uzawuhlala apha nam kuzawuvama utshani nendli nam kuzawunyeka uqala ngobheka phambili sawubona ngubani inkunzi apha. Yho xolo tatixwaxa Apha endlini nam rhatsi sikali ndihlala yegqirha elidala iza Gqwirha lo mntana amantoda andithakatha ibilenja baby nanku ebaleka sisakanantshoni lo mntana ubaleka ntoni nanku ebaleka ehla apha rhasis tshini thixo wam uDani hayi andiyilibali abone lo mntana ufuna ukuthini Ndimini ngathi ifish stroke uzamthatha bani wena uyabona ke kona kwathini andithethe nawe wena waphinda ubuza ufika impahla zakho zikulinda egeyithini sathane ungumni khona ungowaphi waphinda ubuya thetha zikatatako yokwathini sumane usithi kwathini kum wena fusekwa andizawubuya apha ekhaya wena kwathini ndizawubuya ndakukhaba wena uyaqoka kwethu ungabetha bani yekwathini yho le ntwana lena nina mama nala ntwana le Tek Satan ndizawubuya apha ekhaya tata utsek man kwindlu yakusecala kwendlela man kodini phambene ses tshini thixo bebumfumene ibalekile la nto leya ufuna impahla zakhe ngoku endlini hayi makahambe adakuthakathe tshini thixo into nobhebi ungabisaqumbile akwa wena usuthetha kakhulu uxutha impahla zakho usithi ukutya kwam kubi kumnandi yini ibhebi kaloku ngoku idlulile mayidlule kaloku njengaxoleli hayi khame mntu wam khame asoze kaloku idlula ntoni kukumandi ndaweni ndiyintlekisa nonyana iza mntu wam nasi silapha izanceba busixuthile nxiba kalo mntu wam ngoku masixolelane seyazi mosingoku intoni nobangela sawubonisa qhala ngunkuma yam theni uthakatheka wena theni uthakatheka tshini ibhebi ukhona loo nto leyo mntu othakathekayo ungandithandi theni uthakatheka tshini uyalazi iyeza nxa selihlele emntwini lihleli yini thixo wami yini mntu wami yini tshangisa wam omhle othandwa ndim yini mntu wami kumanda ndiyintlekisa wena nonyana wakho hayi kaloku bhebi soqumba kangaka mani into ntombi iza ndikulungisa nabayiwanana bebi esithi mambo phelela ndawo okay uqalise please khawuleza khawuleza uthini mfana ndincede mntana leli bindibetha ngesiqindi ufuna ibetha ngesiqindi wena sunibamba mntanam abantu abamhlophe bamela ke mntanam ububa buswa ngobubi thina ke sosebenza mdaka la ekhaya mfana yabo hey thokoza mfana cabanga mfana amenza mdaka niwasebenzisa mntanam maqhubeka nempilo qha wena qha ufuna ukuzigade yayivala lithena kuwe endlebeni zakho mntana ndini hayi kawenza isicito manje ungixalela ngibetha ngesicito ogqiba ngixalela ufuna ukubetha revenge ayikho revenge mntana mqhubeka nempilo abantu abadala baza kuprotecta ngokwabo baza kuvikela kufuneka ngabe nguwe lo ufana naye usezamenza mdaka kwethini ngeke ukhule ebomini manje thokoza mfana yebo kuzomela fana ukuthi uzigade wena uzigade qha into ebalekile leyo uthandaze ngamandla ucele dlozini mntanami ngoba abakweni bakugadile akufunekanga kusenzame zamdaka ndiva nje bakuwe ndiyavakala ufeki matsuka hayi wena ufeki